Buenas noches, mi nombre es Fernando Giraldo de Tecnoelectronic. Volvemos con un nuevo video. Aquí tenemos un ventilador, el cual al conectarlo no prende. Lo primero que hemos de conocer es si el ventilador en las velocidades genera campo magnético o hace un zumbido para poder diagnosticar el ventilador. Entonces vamos a conectarlo. Voy a prender. Tenemos que la luz. Esta es la luz. Tenemos velocidad. Este disparo tenemos 1. Colocamos el oído. Se siente zumbar en la 1. Se siente zumbar en la 2. Y se siente zumbar en la 3. O sea, supuestamente no hay ningún bobinado abierto, según el diagnóstico. Vamos a mover la hélice y notamos que está un poco dura. Vean, dura. Si yo lo muevo aquí, trata de moverse. Vean. Entonces, cuando le hacen el campo magnético en las tres velocidades y está duro, lo más probable es que el ventilador esté pegado. Entonces, ¿qué vamos a proceder a hacer? Un mantenimiento. Entonces, vamos a empezar a desarmar. Estos ventiladores son los que están vendiendo el de 1. Son ventiladores que no son de muy buena calidad. Les explico por qué. Esta hélice es muy delgada. Vean. Entonces, ¿qué pasa? Cuando golpea el viento tiene la capacidad de mover la hélice. Entonces, el aire que da este ventilador, yo he tenido la oportunidad de probarlo, eso es muy poquito. Entonces, no son de muy buena calidad, los venden de 1. Entonces, vamos a colocarlo por aquí. Vamos a desarmarlo para hacer el mantenimiento. Vamos a ver si nos arranca ahí. Vamos a colocar eso por aquí. Ahora lo volvemos a colocar, que no nos estorbe, junto con la hélice. Y ahora los cogemos para volver a armar el ventilador. Nos queda espacio. Entonces podemos observar, vea, no soy capaz de moverlo con la mano. Me da mucha dificultad. Yo lo que puedo hacer es echarle un poquito de lubricación. Esto que está aquí es aceite de motor, puede ser de moto, otro tiempo, o puede ser lubricante penetrante. Necesitamos hacer la prueba. Vamos a ver si lo logramos aflojar un poquito, a ver si no se nos mueve. Voy a utilizar este taladro. Vamos a ver. Voy a mirar a ver si aflojó. Se ha aflojado, velocidad 3. Está muy pegado. Vamos a conectarlo, a ver si nos arranca. Ahí arrancó. O sea que lo más probable es que sea un mantenimiento que debemos de hacer a este ventilador. Ya que ya empezó a moverse. Entonces procederemos a hacer el mantenimiento. Les vamos a mostrar qué se le debe hacer. Para eso debemos de tener una lijita. Podemos tener esta, un trapo para hacer limpieza. Entonces procederemos a hacer el mantenimiento lo más rápido posible para que el video no se alargue mucho. Vamos a desconectar y empezaremos a desarmar el ventilador. Tornillo, para que vean qué tipo de mantenimiento se le debe hacer. Con el aceite que le eché aquí no es suficiente. Hay que desarmarlo y hacer una buena limpieza a los ejes, una pequeña lijadita suave, una limpieza. Vamos a buscar esta tapa, le salió. Tenemos esta. Esto tiene tornillo, verifiquen, algunos no traen, pero otros sí. Este pin se utiliza para hacer que el ventilador gire o se quede quieto. Entonces, algunos traen tornillo, otros traen la presión, este trae tornillo. Tienen que verificar
Ya sacamos la tapa. Yo acostumbro mucho, este ventilador ya se ha destapado para hacerle mantenimiento, ya veo. Acostumbro a marcar las carcasas bien para volverlas a armar en la misma posición. Este ya estaba marcado, vamos a hacer esta marca aquí para no voltear el motor. Vamos a aflojar esta para que nos dé más movimiento, nos deje trabajar. Las personas que están interesadas en cursos virtuales o presenciales se pueden comunicar conmigo. Tengo un curso vigente de reparación de electrodomésticos. Pero lo que voy a proceder es a soltar estos tornillos con tuerca. En ocasiones necesitamos un destornillador de buena calidad. No sale. Vamos a utilizar un destornillador con punta cerrada, porque a veces estos destornilladores son de lámina y pela los tornillos. Entonces, que sea una punta cerrada, vamos a ver cómo nos va con esta. Ahí mismo aflojó. Vamos a aflojar el otro aquí. Entonces tengamos en cuenta que a veces hay que tener destornilladores de punta cerrada porque estos son tornillos de lámina y los destornilladores, entonces se pela tanto la punta del destornillador como la punta del tornillo. Aquí ya saqué los dos primeros. Después de aflojado, así podemos trabajar con destornilladores de más baja calidad. Salió el primer tornillo por aquí. Vamos a sacar el segundo. Sacamos el tercero. También está muy duro. Entonces procedemos a hacer el mismo paso. Destornillador de buena calidad. Salió. Y este otro. Ah, listo, ya lo aflojé. Después de haberlo aflojado puedo trabajar con otro destornillador. Rápidamente. Listo, salió el tercer tornillo. Y vamos a sacar el cuarto para que vean el mantenimiento que se le debe hacer. Eso con el aceite, como les digo, no le basta. Hay que hacerle un buen mantenimiento al eje para poder que dure la reparación. Bueno, ya que solté los tornillos, procederé a soltar este capacitor que me va a entorpecer el funcionamiento de la retirada de esta carcasa. Entonces aquí lo que voy a hacer, necesito retirar este pin para sacar esta carcasa. Vamos a ver. Vamos a utilizar un alicate para poder sacar esta tapa porque se me va a trancar aquí. Ya lo saqué, mucho cuidado no botarlo. Ahora sí, procederé a quitar esta carcasa con cuidado. Listo. Vamos a probar los bujes, porque puede ser bujes también, vamos a ver. No parece que fueran los bujes gastados. Bueno, voy a sacar el eje, vamos a ver si sale, está pegado. La parte de atrás está bastante pegado. Ahora sacamos el eje. Vamos a bajar esta caja para verificar que, o sacamos esta tapa, también se puede sacar para verificar. Vamos a ver, para sacar esta tapa, aunque está pegada a presión cerrada. Vamos a ver. Parece que le habían echado, como que está reventada y le echaron pega loca. Sí, porque no le veo tornillos. Entonces vamos a proceder a hacer una limpieza al eje primero. Con una lijita suave. Donde coloqué yo la lija.
manita suave, podemos empezar a quedar el piso, hacer una pequeña limpieza. Tiene que una lija suavecita para que no me raye el... Aquí también está pegado. Estos ventiladores, como les digo, sufren mucho los bujes, ya que el inducido, el rotor, va en esta posición, la ley de gravedad, que es el buje, entonces daña esta parte de aquí, se la va comiendo con el peso del rotor y tiende a pegarse. Cuando genera campo magnético se tira para uno de los dos lados y se amarra el ventilador. Entonces vamos a hacer un mantenimiento aquí. Ya como queda limpiecito. Tenemos que hacerle mantenimiento también a los bujes, que no estén todos engrasados internamente con mugre. Listo, vamos a utilizar un poquito de aceite. Para terminar de limpiar. Quedó aquí. Ahora encarguémonos ya como quedó. No le desgaste de bujes, quedó limpiecito. Aquí en esta se pone negro y es una grasa de polvo. Nos rotan los dedos. Vamos a verificar los bujes en cómo están. Vamos a hacer una limpieza también a ver cómo los vemos. Y vamos a ver si nos da para una pequeña lijadita. Muy suave, que no lo vamos a desgastar. Vean. No le quitamos los excesos de polvo o grasa pegada al buje. Ahí ya limpiamos, vamos por este lado. Esto es de paciencia. En el taller tiene que trabajar con tranquilidad para hacer las cosas bien y no ir a cometer errores. Volvamos otra vez a darle grasita. Aceite, perdón. Grasa no le puede echar porque la grasa es gruesa y con el polvo se puede... Y vamos a verificar el buje de la parte trasera. Aquí veo que le echaron pega loca. Vamos a lubricar la caja por aquí. Echémosle un poquito de tener grasa, vamos a echarle un poquito de... Para revisar ese mecanismo, que puede ser el mecanismo que está pegado. Este mecanismo de atrás está amarrando también ese. La idea sería soltarlo, pero según lo que veo, le echaron como pegaloca aquí, lo sellaron. Pero aquí muevo el mecanismo y se mueve tranquilamente, vea. No se siente pegado, vamos a meterle el rotor y vamos a probar. Probamos. Vamos a lubricarle la caja por aquí porque le echaron pega loca, tocaría reventar todo eso. Un poquitico. Y voy a mirar a ver cómo se... Este buje por aquí para limpiarlo también. Que no tenga residuos con esta lija, sin ir a dañar el bobinado. Listo. Vamos a ver. Ahí limpié. Voy a proceder a pasar el destornillador. Vamos a ver. Para sacar los residuos de lija. Lo limpié. Listo. Procederé a lubricar. Voy a volver a armar a ver cómo evoluciona. Vamos a armarlo.
Se siente muy flojo, ¿verdad? Ahora no quería voltear. Listo. Vamos a armar este también. Vamos a ver si nos da fácil aquí. Primero metamos este, por lo que veo, que es más largo. Luego ocupamos este. Cerramos. Las líneas coinciden. Vamos a ver. Tienen que casar bien los tornillos. Ya metí primero. Vamos a apretar y vamos a hacer la prueba de si el ventilador aflojó. Entonces siempre es recomendable no lo lubrique, sino desármelo con cuidado, marque las carcasas. Otra recomendación, no apriete los 4 tornillos, un tornillo al máximo, porque se levanta la coca y la puede torcer. Lo apretamos hasta donde no nos dé nuestro que hacer fuerza, ¿sí? Y ya lo último, cuando estén todos 4 metidos los tornillos, podemos hacer el apretamiento de cada tornillo. Vamos a ver cómo nos va. Aquí ya el tercero. Vamos con el cuarto tornillo. Y procederemos ya los amarré, ahora sí procederemos a apretarlos. Podemos utilizar una pinza. Vamos a apretarlos ahora sí fuerte, ya están todos 4. No tenemos peligro de que... Entonces espero que este video les sirva para las personas que necesitan darle mantenimiento a su ventilador, para que vean que siempre encuentren dificultades a veces sacar los tornillos. Listo, vamos con los otros 2 y lo vamos a probar a ver cómo nos quedó. Si aflojó, como les dije, bujes no le veo los bujes más porque no bailan. El último tornillo, bien apretados para que no se nos vaya a aflojar. Ya después de haberlo armado, podemos darle unos golpes. Ahí lo vemos suave. Unos golpecitos para que afloje. Si de pronto quedó por ahí conectamos. Vamos a probar. Vamos a probarlo. Vamos a ver. Tenemos la luz. Velocidad 3. Vemos. Velocidad 2. Velocidad 1. Y apagado. Como vemos, el ventilador ya quedó funcionando. Quedó suavecito. Vamos a ver otra vez. No se le ve mucho desgaste de buje. No, todavía tiene esos tiempos. Luego procederemos a armar nuevamente. Y ya el ventilador quedó funcional. Entonces espero que el video un poquito largo porque hay que hacerlo con calma, pero espero que les sirva de ayuda a mucha gente. Una feliz noche.